Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajah. Sadaqallahul azim. Saq tiang hormati para tuan guru, para asatis, para asatizah, saq tiang hormati pula para tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, wa syukrulillah, tiang pelungguh niki masih tekicang sehat walafiat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pelungguh tiang pulih rauh hadir leq taoq niki untuk bersama-sama memperbaharu keimanan tiang pelungguh. Selawat serta salam tiang ngiring ucapan tipaq junjungan alam tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun nuntun hamba Allah menuju ke alam yang benar. Dan karena beliau tiang pelungguh mengetahui yang namanya iman. Karena beliau tiang pelungguh mengetahui namanya Islam. Karena beliau tiang pelungguh taraqang leq muka bumi ini siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah yang insya Allah temuliang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Yarfa'illahu allazina amanu wallazina utul ilma darajah." Ean tangkaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala iliq dengan saq beriman jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dait dengan saq bedoe ilmu. Nah, berembe lamun dengan ndeq bedoe ilmu? Lamun dengan ndeq bedoe ilmu, tanggep dengan nike wah mati. Walaupun yaq masih tao lampaq tie leq atas dunia. Oleh karena itu, mari tiang pelungguh nindiq abot-abot, nindiq iap-iap, lalu tuntut saq aran ilmu pengetahuan nike. Sehingga kembe manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waktu laeq Isra Mi'raj, Nabi manik, "Ittala'tu lailatul Mi'raj an alan nari," manik Rasulullah. Waktiraq, lalu boye saq aran iliq malam Mi'raj seno ojok api nerake. Jari tiraq Rasulullah laeq isiq malaikat Jibril ojok api nerake. Fara'aitu aksaru ahluhal fuqara. Saq paling lueq isin api nerake nu adalah dengan saq miskin. Nah, berarti lamun tiang pelungguh miskin, ya tame jok nerake? Ndeq maraq nike maksud. Jari saq paling lueq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan nike saq isin api nerake nike dengan saq miskin. Laguq beketuan sahabat kene, "Aminal mal ya Rasulullah?" Apakah miskin isiq harte bende ya Rasulullah? Rasulullah mengatakan, "Qala la." Rasulullah mengatakan, "Tidak." Qala Allah, "Wa minal ilmi," manik Rasulullah. Ndeq miskin siq harte bende, laguq miskin isiq ilmu. Jari, lamun pelungguh sami ndeq berilmu, napi juaq amal perbuatan em gaweq ndeq naraq kene. Ie ampun tekene lueqan isin api nerake nuq siq dengan saq miskin. Leq matan Zubat, ulama mengatakan, "Wa man yaf'al bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sai-sai saq begawean, sai-sai saq beramal, paran tiq amal saleh mun gaweq, laguq tanpa dengan ilmu, apa, amalnya itu ditolak, la tuqbalu. Jari, lamun dengan ndeq berilmu maraq baruq nu, saq pertame nian jari isin nerake. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman lam yata'allamu wa lam yastami' wa lam yukhalid ulama la yata'atti ay la yahsulu ahkamul ibadah." Sai-sai saq ndeq mele lalo tuntut ilmu, sai-sai saq ndeq mele lalo dengah, sai-sai saq ndeq lalo mele boye bareng tukun dait dengan saq berilmu, "Falyatabawwa'u maq'adahu minan nar," manik Deside Rasulullah. Ean tetuluq dengan nike lemaq tu leq jari barak api nerake. Wal iyazubillah. Namun dengan nike ndeq mele lalo nuntut ilmu. Nah, laguq kebanyakan mangkin para jamaah sekalian, wah, maraq manik Deside Rasulullah, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha," manik Rasulullah. Ean dateng sopoq waktu, ean dateng sopoq zaman, manik Rasulullah, dengan nike ean pelai, ean ileq-ileq ulama. Yafirruna minal ulama'i wal fuqaha. Mbe kene neaq pelai leq ulama, timan boye dengan ngaji, timan boye dengan nuntut ilmu, nie cuek doang lampaq tu rurung. Ndeq mele dengah. Yafirru minal ulama'i wal fuqaha. Nah, ie terjadi leq zaman-zaman niki, para jamaah sekalian. Sehingga Datuk Maulana Syekh mengatakan, "Wa'lam, wa'lam ahi annana bizamanil fitani, bizamanil fitani, hatta yarau hasanan ma laisa bil hasani, ma laisa bil hasani." Coba ie manik Bapak Maulana Syekh lah. Pade ketaon bahwa musim ini, manik Bapak Maulana Syekh dulu waktu dia masih hidup. Zaman fitnah. Wa'lam annahi annana bizamanil fitan. Hatta yarawna hasanan, sehingga mun tiliq, mun taon entan dengan gaweq kebagusan, dengan lalo nuntut ilmu, dengan piaq apa aran, majelis taklim. Hatta yarau bihi hasan ma lam ya'ti hasanah, ndeq mele milu turut ojok dengan saq begawean solah. Laeq ampun nike, apalagi musim nani. Nah, ie laguq dengan saq maraq nike, para jamaah sekalian, dengan saq wah tesetempel atin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang dijelaskan di dalam Al-Quran, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatun wa lahum azabun alim." Jari, dengan saq ndeq mele dengah pengajian, dengan saq ndeq mele berbuat baik nike, dengan saq wah tesetempel atin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, para jamaah sekalian, ndeq tiang pelungguh nike abot-abot, ya, lalo dengah pengajian. Lebih-lebih mangkin niki bulan puase. Sai-sai lalo dengah pengajian, sai-sai lalo nuntut pengajian leq bulan puase, manik Nabi, setiap langkah ente kican seolah-olah ibadah setahun. Selangkah nike kelebihan lamun dengan nuntut ilmu leq bulan suci, bulan puase. Nah, laguq mangkin niki, maraq isiq saq baruq niki anu, kelueqan taon. Padahal, para jamaah sekalian, unin te bebesoq meneq doang ndeqman taon. Coba silaq ketuang, napi unin bebesoq meneq? Leq pelungguh sami. Laguq abot te lalo nuntut. Coba silaq sai taon unin besoq meneq selapuq te niki coba. Siq dalem, saq unin te bebesoq meneq leq dalem, napi aran? Ilmu tasawuf. Lamun unin te bebesoq meneq leq syariat, jaq tentu bilang jelo telu kali miniq lalo ngaji jok to dalem WC, tem genep, pertama menghilangkan najis, kedua menghilangkan bau, ketiga menghilangkan, bilang jelo lalo ngaji to dalem WC, tem ukur ngaji pacu lalo gara-gara telu kali sejelo tame WC telu kali ngaji. Jari, lamun pelungguh sami masih kene maraq nike unin te besoq jengkaq nun, padahal nike ndeqn perlu tesebut, ibu-ibu, namun dua taon saq menghilangkan apa? Najis, menghilangkan bau, menghilangkan rasa, ndeq perlu sebut. Lamun tuah tu mut besoq, bejamaq-jamaq segerah te ukur ngaji, beto dalem WC. Demen te tame WC te ngaji, demen te tame WC yat ngaji. Jari, ye ruen nike masih ilmu sangat dibutuhkan. Sampai-sampai kata Rasulullah, sai-sai tuntut ilmu araq sehuruf doang. Kata Sayyidina Ali, ya, bu sai-sai mele ajah araq sehuruf, manik Sayyidina Ali, mu berembe-rembe entan mele gaweq, ken perbudak, ken jual, ken dagang, masih silahkan. Nah, ie siq ruayan keperluan saq aran ilmu. Nah, naga maraq baruq ni te besoq meneq doang ndeqn araq man taon niki silaq. Lamun secara ilmu tasawuf. Nah, ie saq perlu care tiang pelungguh bersihkan diri. Adeq saq ndeq tetuntut lemaq leq dalem kubur. Ma'asyiral muslimin, jamaah muzakarah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, lamun araq pengajian, lamun araq mbe-mbe jaq taoq tiang pelungguh niki silaq berusahe, sengaq kembeq saq aran ilmu niki jaq sangat isiq bermanfaat. Napi manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada akhirati fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Jari napi ruen pegawean saq mut meleq masalah dunie, lamun ndeq araq ilmu, ndeq masih ndeq araq kene. Napi saq mut ruen pegawean saq mut meleq masalah akhirat, laguq ndeq tegaweq dengan ilmu, karena perbuatan nike ditolak oleh Allah. Napi ruen kemeleq dunie akhirat harus disertai dengan ilmu. Ya ampun, ilmu nike sangat bermanfaat leq tiang pelungguh saq masih irup. Para hadirin jamaah muzakarah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih-lebih mangkin niki tekican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala sopoq bulan, bulan saq paling mulie, saq ndeq naraq kancen pade kemulien, malah dinamakan Sayyidus Syahri. Teparan aran Sayyidus Syahri. Kembeq nampun teparan aran Sayyidus Syahri, sengaq ie taoq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tetingketan amal ibadah pelungguh sami. Malah sampai tidak ada yang mengetahui bagaimana besarnya balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun dengan gaweq saq aran ibadah puase. Sehingge manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq zaman Nabi Adam laeq, ie talu ate Nabi Adam. Kembeq nampun talu ate Nabi Adam, bemanik Nabi Adam kene, "Arba'atu karamatin ma a'taniha." Araq empat macem kelebihan leq umat Nabi Muhammad nu saq ndeq naraq tebeng siq aku, leq aku, unin Nabi Adam. Mbe saq empat? Saq pertame, anna qabula taubati kana bi Makkah, wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makanin. Taoq teterimaq tobat kaku to leq kote Mekah, unin Nabi Adam. Laguq umat Nabi Muhammad mbe-mbe taoq, asal dia mau bertobat, diterima oleh Allah. Ie saq pertame. Saq kedue, "Inni kuntu labisan, falamma asaitu ja'alani uryanan, wa ummati Muhammadin ya'suna uryanan, fayalbisuhumullahu ta'ala." Saq kedue, manik Nabi Adam, waktu aku gaweq dose, tepelondan kentak sugun leq api nerake, leq surge. Sedangkan umat Nabi Muhammad jaq gaweq dose masih tetep tepekain siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari berembe ruen Nabi Adam deh, ie sugun leq surge, ie tepelondan ketinggalan doang 70 aste, lebaran malik, ya Allah, berembe ruen, ya, melonda. Saq ketelun manik de Nabi Adam, "Inni lamma asaitu farraqa baini wa baina imraati wa ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam ya'sunallah wa la yufarriqu bainakum wa baina azwajihim." Aku gaweq dose, manik Nabi Adam. Ie gaweq dose tepisahang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kance senine. Nah, lamun umat Nabi Muhammad jaq gaweq dose, tetep tepebareng dait senine. Saq terakhir, saq keempat, manik Nabi Adam, "Anni asaitu bil jannah, fa akhrujni minha, wa ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam." Aku gaweq dose to surge, unin. Akhrujni, muq tesugulan uleq surge. Nah, lamun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq berbuat dose, kharijul jannah, fayadkhulunal jannah. Ti luah surge taoq begawean dose, ie taoq gaweq dose umat Nabi Muhammad nu, laguq ie tetamaq ojok surge. Jari saq empat macem niki, ie ntan ndeq naraq tebeng leq umat-umat sebelum. Hanya diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nike, para jamaah sekalian, mumpung tiang pelungguh niki masih tekican sehat, mumpung tiang pelungguh masih tekican umur, mari tiang pelungguh pergunakan sise-sise umur tiang pelungguh niki untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk takarrub ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe ntan takarrub? Usaheang gaweq sunnah-sunnah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dait sunnah-sunnah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembeq sunnah nike, para jamaah sekalian, ie eraq yaq menutup saq aran pegawean saq napi aran saq wajib. Ambe misal teketuan, jelo saq nini, eraq to leq jelo kiamat teketuan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelo saq nini ndeqn wah sembahyang inaq Muhammad, misal. Mbe wan laiq? Tecatet niki, teketuan tetu, teboyaq terus tempuh malaikat. Apakah araq pegawean sunat inaq Muhammad seni? Lamun araq, jaq ie sin tertutup pegawean-pegawean saq wajib. Nah, ie ampun tepiaqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi aran? Saq aran sembahyang rawatib. Sembahyang sendeqman araq waktu subuh, sendeqman araq waktu zohor, sendeqman araq waktu asar, sendeqman araq waktu ise, seuah naraq waktu ise, sai-sai gaweq tetep nike manik Rasulullah, tepiaqang istana to leq dalem surge. Ie ampun berpendapat ulama. Napi pendapat ulama? Sai-sai sembahyang sunat setelah ise empat rekaat, tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalen maraq pahalen dengan bedait kance Lailatul Qadar. Ie pun sebagian ulama mengatakan lebih besar pahalanya orang mengerjakan sholat sunnah empat rakaat setelah Isya daripada orang sholat tarawih. Ini pendapat ulama. Nah, jari artin para jamaah sekalian, dendeq abot gaweq saq aran sunat setelah Isya. Jadi seolah-olah dengan nike bedait kance maraq pahalen dengan menghidupkan malam Lailatul Qadar. Lamun dengan gaweq saq aran sembahyang sunat empat rakaat setelah Isya. Para hadirin jamaah muzakarah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq sembahyang sunat nike, para jamaah sekalian, ie langan, ya, rumbuq. Uliq tiang pelungguh niki napi aran? Pahale pade dait puase-puase sunah. Jari araq doang, jari tempelan. Entat tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, para jamaah sekalian, lamun selese misal, eleq pelungguh sami saq gaweq saq aran wajib, mane-mane pire entat saq mampu. Entat te gaweq saq aran sunah nike. Laguq ndeq tegaweq ojok masjid, misal ndeq semen teparan sombong, laun to bale to gaweq. Secare tedoq-tedoq. Dengan kembeq sembahyang sunat nike ndeq perlu taoq dengan saq rame. Masalah kembeq, adeq saq laun ni ndeq timbul istilah riya. Sengaq lamun kembeq, sengaq lamun riya anu ndeq naraq arti tiang pelungguh meaq ibadah. Lamun tiang pelungguh riya, ya, atau sombong. Sebagaimana Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzina yukazzibu biddin." Ape ndeq boye dengan saq bohong meliq agame, manik Neneq? Sai saq bohong meliq agame? "Ara'aital ladzina yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ini yang pertama. Dengan saq ndeq mele santuni anak-anak yatim. Artin tiang pelungguh lamun ndeq mele periak, ndeq mele santuni anak yatim, jari dengan nike teecap bohongi agame. Artin ndeq naraq artin tiang pelungguh meaq irup. Lamun uah teparan siq Allah Ta'ala nike bohong agame, seriat mate aruah. Ndeq sire beleq dose. Saq kedue napi? Allazi, barang. Dengan saq ndeq mele beng dengan miskin. "Ara'aital ladzina yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa lam yahuddu ala ta'amil miskin." Arti dengan nike ndeq mele besedekah ojok dengan miskin. Mbe misal, kelaq kandoq misal, lueq kelaq waktu magrib no, laguq ndeq mele lalo tanjaq saq kancen bedereq bebale. Banian lalo perutangan kandoq sewan kelaq no. Lemaq bian gentiq uni. Nah, semacam itulah orang yang yukazzibu biddin, orang yang berutang kandoq sewan piaq no, tunah lemaq gentiq uni. Itulah orang yang bohong terhadap agama. Nah, terus yang ketelu, napi, allazina hum an sholat, apa? Fihim sahun. Yaitu dengan saq lale eleq dalem sembahyang. Ambe taun lale, apakah lale ni leq waktu atau lale nyangke dalem sembahyang? Lale ni leq dalem waktu nyangke sembahyang. Mbe kene, Allahu Akbar unin, ndeqman peraq kompor, ketu ni nyerepek bace pete. Allahu Akbar unin, bembeq ngeraq unin. Itu namanya lale. Sengaq kembe lale nike eleq dalem sembahyang orang yang membohongi agama. Dan berembintan kita usahakan di dalam ibadah nike adeq sendeq lale. Usahaang adeq saq ikut atin tiang pelungguh nike di dalam beribadah. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai sembahyang due rekaat laguq adeq hadir hati. Ndeq, Allahu Akbar, milu natin kena Allahu Akbar. Khairun min ibadati sanatan. Lebih bagus nie dait ngukur sembahyang setaun-taun masih beliang pahale dengan saq sembahyang due rekaat laguq adeq milu hadir hati. Nike saq dengan saq bohongi-bohongi agama. Saq terakhir napi? Hah? Napi unin leq dalem Al-Qur'an? "Ara'aital ladzina yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, walladzina hum yura'un." Dengan saq riya. Mbe kenen riya? Jari imam misan, apik suare, tadin solah nine tedengah siq jamaah onin. Riya lain taman ndeq naraq bace Quran misan, adin saq solah onin tedengah siq dengan, riya ndeq naraq arti. Dengan saq riya. Ngajak sembahyang sunat misan kuat-kuat leq masjid, adeq saq teparan pacu siq dengan, riya ndeq naraq arti. Itulah orang yang yukazzibu biddin. Artinya, para jamaah sekalian, mari kita perbaiki atin tiang pelungguh di dalam tiang pelungguh mengerjakan ibadah. Napi juaq ruen ibadah sai pelungguh sami lakukan, ikutkan hati. Nggih, sengaq kembeq, sengaq selapuq pegawean nike, maraq baruq nike, lamun pelungguh sami riya, ndeq naraq yang mauq ape-ape, mauq lelah doang. Kam min musallin laisa lahu min siyamihi illal khaddi. Lueq ni dengan saq sembahyang, laguq ndeq naraq ape-ape mauq. Mauq nunduk, nongkek doang. Lantaran kembeq? Lantaran araq netu sipat riya. Ada juaq dait puase. Kam min musallin, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas, manik Rasulullah, lueq dengan saq puase nu laguq ndeq naraq napi-napi mauq, kecuali hanya dia dapat, napi aran, lapar dan dahaga. Nah, kembeq nampun mauq lapar dan dahaga? Ndeq taon care baruq ie gaweq saq aran puase lantaran ndeq bedoe ilmu. Nurut-nurutan. Tiliqne dengan mejan, milu mejan. Tiliqne dengan buke, milu buke. Jari hanya dia mendapat lelah doang, mauq haus dait dahaga doang. Oleh karena itu, para jamaah sekalian, mari, sempung tiang pelungguh masih tekican sehat, mbe jaq taoq pengajian lamun bau siq lain silaq berusahe. Sengaq niki adalah kebutuhan tiang pelungguh untuk menuju akhirat nanti. Berembe kisah Nabi, kisah sai Nabi aran, saq tekisahang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq malaikat Jibrail. Malaikat entan saq tekangen laloq saq aran umat Nabi Muhammad ni, wan saq tesebut laeq ndeqman araq dunie ni entan umat Nabi Muhammad nu yang sembahyang due rekaat, lebih solah dait dengan ibadah beribu-ribu taun. Contoh, tekisahan dulu waktu tejarian, ajaran, tejarian malaikat Jibril. Jari waktu tejarian malaikat Jibril nike side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik malaikat Jibril, "Ya Rabb, eh, Neneq Kaji. Apa ahsanu minni, ya Rabb? Apakah aku araq lebih solah dait aku, ya Allah? Apakah araq aku lebih gagah leq aku?" Napi manik Allah? Qala la, ndeq naraq, ya Jibril. Dengan sebab itu malaikat Jibril dia solat selama 20.000 tahun, dia solat yang satu rakaat. Yang dua rakaat dia solat 40.000 tahun. Nah, begitu selesai dia solat, ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beketuan malaikat Jibril ojok Deside Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik jok malaikat Jibril. "Ya Jibril, eh Jibril," manik Deside Allah, "fi akhir zaman nabiyyun ismu Muhammad." Emaq leq akhir zaman araq sopoq nabi saq aran Muhammad. "Wa ummatihi," mu umat lemaq nu. Muznibun, umat selalu bergelimang dengan dosa. Dait umat senu lemaq, orang yang sahwun, orang yang lalu lale. Tetapi umatnya itu melaksanakan solat dua rakaat. Wa rak'ataini. Wa salli rak'ataini, lalu umatnya itu akan mengerjakan solat dua rakaat. Lebih bagus, lebih saya cintai, lebih saya sayangi, manik Allah, daripada engkau melaksanakan solat 40.000 tahun. Merontak seorang malaikat Jibril. Apa sebabnya, ya Allah? Kembeq? Sengaq kamu, ya Jibril, gaweq sembahyang tanpa perintah Aku, kata Allah. Tetapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia bergelimang dengan dosa, walaupun dia lali dan sembahyang, walaupun dia pikiran macam lain waktu sembahyang, masih cintain umat Nabi Muhammad dait entan sembahyang, temanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kance malaikat Jibril. Mun beketuan malik malaikat Jibril, "Ya Rabb, napi jari upaq, napi kelebihan leq umat Muhammad saq sembahyang dua rakaat nu?" Tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Jannatul Ma'wa." Tekican umat Nabi Muhammad saq sembahyang rakaat, dua rakaat sembahyang sunat nu, en tekican balasan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Jannatul Ma'wa. Malik ken melet laloq malaikat Jibril. "Ya Allah, azin ya Allah, an yar'am Jannatul Ma'wa." Eh, Neneq Kaji, izinan kiaq lalo boye malaikat, lalo boye surga izinan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq perjalanan antara malaikat, antara taoq malaikat dait surga Ma'wa nike perjalanan 600.000 taun. Akhir nike kelah nike keletek nisi. Napi aran? Malaikat Jibril terbang sampai 30 taun, baruq mauq 300 taun terbang, malaikat Jibril mauq kelelahan. Turun di sebuah pohon kayu. Dia bersujud kepada Allah, "Ya Allah, beritahulah saya, ya Allah, apakah sudah setengah niki atau seperempat atau sepertelu?" Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Jibril, andike be malik kekuatan, maraq kekuatan saq terbang baruq, andike romboq malik sayap, maraq sumur, masih ndeq manik lah sampai ojok Jannatul Ma'wa." Nah, laguq lamun umat Muhammad jaq yang sembahyang dua rakaat sembahyang sunat, langsung ie leq hari kiamat akan dia mendapat masuk ke namanya Jannatul Ma'wa. Jari maraq nike kelebihan dan tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, para jamaah, leq tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad. Laguq kebanyakan tiang pelungguh niki lale. Artin lale, ndeq tepikiran ape saq yaq jauq lemaq tetu leq dalem kubur. Ndeq tepikiran ape jari sangun lemaq leq dalem kubur. Ndeq tuah pikiran napi jari bekal. Nah, lamun tiang pelungguh selalu memikirkan, misal napi yaq jari bekal leq dalem kubur, ape yaq jauq leq dalem kubur, insya Allah hati tiang pelungguh akan menjadi lembut. Malah Rasulullah mengatakan, sai-sai inget mate 20 kali dalem sejelo, manik Rasulullah, dijamin masuk surga. 20 kali menget tat yaq mate, tejamin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq tame surga. Sekedar tiang pelungguh, yaq inget mate. Nah, kembeq sengaq beketuan sahabat. Apakah yaq bareng eraq ya Rasulullah, unin sahabat beketuan tipaq Rasulullah kance dengan saq, apakah iniq yaq bareng ya Rasulullah kance dengan saq mate-mate sahid? Rasulullah menjawab, "Iya." Lalu bagaimana caranya ya Rasulullah? "Man shalla rak'ataini," sai-sai saq sembahyang due rakaat, manik Rasulullah. Sai-sai saq inget mate 20 kali. Dalem sehari. Sai-sai inget mate 20 kali dalem sehari, bareng tebangkitan lemaq dait dengan saq mate syahid. Bareng taoq dait dengan saq mate syahid. Sengaq kembeq? Sengaq tiang pelungguh niki juga, lamun pelungguh mate dalem ibadah, termasuk mate syahid. Nah, maraq nike kelebihan para jamaah sekalian, tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kembeq? Iya, inget mate 20 kali dalem sehari, ndeq naraq tesebut leq hadis kene bacaan. Jari inget. Nah, iya pun, nah, sekedar menginget entan yaq mate 20 kali sejelo, bareng tebangkitan dengan nike eraq, bareng taoq dait dengan saq mate syahid. Namun te inget. Ndeq neman malik amal-amal tiang pelungguh saq lain, maraq baruq. Dait neq beng dengan ape aran? Dait neq beng dengan salon kandoq serian lalo pesinggaq isiq pelit. Padahal Rasulullah mengatakan, "Man at'ama akhahun hatta yasbi'a," manik Rasulullah. Sai-sai saq beng semeton jari mangan, ngenem, sampe besuh. Manik Rasulullah, "Wasaqahu," dait nebeng ngenem, sabian. Waalaikumsalam. Ab'adallahu ta'ala minan nar, tejaoqang dengan nike siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq api nerake, sab'ina handaqan, manik Rasulullah. 70 lubang handak. Mbe kenen 70 lubang handak, waktu perang Handak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq, ie piaq lobang. Cara menangkal musuh. Musai-sai beng semeton jari nani saq sisen kandoq semara baruq nu ene beng. Tican pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape aran? Ab'adallahu ta'ala minan nar, tejaoqang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq api nerake, sab'ina handaqan. Ma baina kulli handaqaini, mubelun jarak antare due lobang nike masiratu khamsumi'ati amin, manik Rasulullah, perjalanan 500 taun. Entane tejaoqang leq api nerake, lamun dengan besedekah ojok semeton jari tetangge. Sekebe. Lueq, Lombok Timur. Nindiq neti. Hah? Lombok Timur jaq pesinggaq. Ini Lombok. Kembe tunah dolang komah, lamun piaq sambel sepiring di nepi isi. Ladon pesinggaq lemaq. Lueq. Araq terjadi nike. Isiq wayan ape? Isiq wayan pelit. Padahal kembeq pelit nike sanget siq telarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq, sengaq pelit nike unin tesebut di dalam Quran, al-bakhilu, dengan bakhil. Nah, lamun dengan bakhil nike ape tepekalo ngeraq isiq saq mun bakhilang nike, siq Napi saq mun bakhilang nike yang tepekalo ngeraq to leq jelo kiamat. Sayutawwaquna ma bakhilu yaumal qiyamah, manik Allah. Yang tepekalo dengan nike siape harte bende saq mun bakhilang nike. Nah, jadi arti napi, para jamaah sekalian, arti dengan saq pelit, dengan saq ndeq mele maraq baruq no, ndeq neman kerisaq ate. Nah, lamun wah kerisaq ate, nadin lembut ate nike jaq, insyaallah ndeq sampe maraq nike. Contoh, leq zaman Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq sopoq sahabat. Waktu bulan suci Ramadan. Leq bulan suci Ramadan nike sopoq sahabat nike lalo meken. Lalo beli kurma. Jauq uleq kurma nike, demen dateng bale mun bagi kurma nike. Mu leq sopoq kurma nike araq milu teres. Demen wah bagi kurma nike lalo tulakang malik ojok tu peken saq berisi teres nike. Mun teketuan siq sahabat saq lain, mbe lain nie, oh, lalon malik ojok peken, lalon kembe. Tulak-tulak mun teketuan, oh, baruq wah bagi-bagi kurma ni mok dait sopoq teres milu leq buaq kurma. Ie mok lalo tulakang. Adeq senie berembe angen teres nu berpisah dait keluar, keluar. Lalo tulakang malik. Laguq kembe? Lantaran ate wah lembut. Nah, berembe entan tiang pelungguh menang, ya, ape, pelembutang ate, yakni ndeqn araq lain dengan berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, entan tiang pelungguh mengiring pelembut ate niki, yakni dengan berselawat, berzikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari lamun wah pelungguh nike girang berselawat, berzikir, insyaallah aten tiang pelungguh mea lembut. Dait berusahe sayangi makhluk. Sehingga kembe pade status tiang pelungguh dait makhluk mere nirup dengan masih. Namun pelungguh sami ja kebanyakan demen araq teres doang uleq bale mum sedut, mum sapu, mum minyak gas, itu menyalahi agama. Jari usaheang tiang pelungguh niki lemah lembut leq makhluk. Nah, lamun tuah lemah lembut leq makhluk, insyaallah kancen manusie akan terjadi yang namanya lemah lembut. Laguq ndeq mun paran, dengan saq aran teres dengan mun dugaq-dugaq. Mun sedut, mun sipil. Padahal itu makhluk Allah, perlu kita hormati. Nah, para jamaah sekalian, mungkin niki atur tiang, leq niki mudah-mudahan araq manfaat leq tiang khususnya leq pelungguh sami umumnya, mangkin ngiring tiang pelungguh mendengar pengajian yang lebih mendalam dari Al-Mukarram. Dan mohon maaf kalau ada kata-kata tiang yang salah, yang menyinggung perasaan pelungguh sami, tiang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.